Hi. Hello. God is good all the time. Mayap a oras kekayu ngan sablang kayanakan ning kekatamung Archdiocese. Aku ing kekayung talasuyu, i Father Steve ning ACYM. Buri da ko ngan abayan at dinan mayap a oras kening pamitipun yu ngening abe-abe tayang pagmasusyan ing National Youth Day. Na ing panagkat na kekatamu ngan, mibangun, arise. O ining sinabi na ning Ginu ketang anak a linapit da kaya, at itamu ngan ngeni, o ini mu naman ing sasabian ning Ginu kekatamu, mibangun tamu. Sasabian ne ning Ginu kekatamu ining mibangun uling balu na agyu tang mibangun. Anya kekayu ngan sablang kayanakan, sana o ining buri kung bakalan tamu. Nanu man ing sitwasyun tamu, nanu man ing pagdalanan tamu, nanu man ing panamdaman tamu, agyu tamu ngan mibangun. We were lost, we were lost, but Jesus guided us. But Jesus guided us. We were wrong, we were wrong, but He corrected us. But He corrected us. We gave up, we gave up, but He made us, He made us strong. We were dead, we were now, but now we live. Jesus said, "Arise, now open your eyes, see the light of the gospel. Celebrate new life and rejoice. Young people, I tell you, I tell you, arise, arise, arise." Para makabangun tamu, o reni reng buri kung tandanan yu. Mumuna, atyu la reng kalupa yung kayanakan king siping yu. Atyu la reng kekatamung kalupang youth ministers. Sana king kekatamung archdiocese, king kekatamung bikarya, king kekatamung parokya, ituring yu la reng kalupa yung kayanakan antimong kakaluguran, kapatad, na pwedeng sumaup kekayu ban mibangun kayu. Anya potang panamdaman yu na balamu ikayu na antili at e yu na agyu, sana ituring yu la, ausan yu la, lapitan yu la deng kekayung kalupang kayanakan, pamamantabe mu naman kekayu at lulugud. We were lost, we were lost, but Jesus guided us. But Jesus guided us. We were wrong, we were wrong, but He corrected us. But He corrected us. We gave up, we gave up, but He made us strong. We were dead, we were dead, but now we live. Jesus said, "Arise, now open your eyes, see the light of the gospel. Celebrate new life and rejoice. Young people, I tell you, I tell you, arise, arise, arise." Kadwa a buri kung tandanan yu, kayanakan, deng pamilya tamu. Nanu man ing pagdalanan tamu, numan kabayat ing nanung dadalanan tamu, reng pamilya tamu, parati lang atyu king siping tamu. Never yung isipan na ala tang ulaga kareng kapamilya tamu, ala tamung importansya kareng pamilya tamu. Lagi yung tandanan, kaluguran na kaluguran da kayu reng pamilya yu. At nanu man ing pagdalanan yu, sitwasyun yu, metung la reni kareng makasaup kekayu para makabangun kayu. Hallelujah, praise the Lord, for we are risen with Jesus Christ. Hallelujah, praise the Lord, for we are risen with Jesus Christ. Hallelujah, praise the Lord, for we are risen with Jesus Christ. Hallelujah, praise the Lord, for we are risen with Jesus Christ. At katlu, at tandanan ta ing Apung Ginu. Iya ing sinabi, mibangun tamu. Iya ing maniwala kekatamu, agyu tamu makabangun. Anya, kekayu ngang kayanakan, sana kening pamitipun tamu, kening pamiabe-abe tamu, agya pang makayaliwa ining pamiabe-abe tamu. Sana panamdaman tamu ining sasabian ning Ginu kekatamu, agyu tang mibangun. Kayabe na, makabangun tamu king nanumang kabilian tamu, king nanumang pagdalanan tamu. Anya, sana kening kapagmasusyan yu, keng pamiabe-abe yu, o ini ing mangibabo kekatamu ngan. Ing agyu tang ngan mibangun, kayabe ning balang metung, agyu tang ngan mibangun, kayabe na ning Apung Ginu. Jesus said, "Arise, now open your eyes, see the light of the gospel, celebrate new life and rejoice." Young people, I tell you, I tell you, arise, arise. Jesus said, "Arise, now open your eyes, see the light of the gospel, celebrate new life and rejoice." yang masiaing tau, mengabus dintang ya kekatamu, babie yang maligayang pusu. Balik keni Kapampangan, sadyang pananaman ya, sigla ning sulu palian ning dalan, tantang makaibie kapayapan. Maligaya, maligayang Pasko. Maligaya, maligayang pusu. Nung ing Ginu atyu king pusu, tune maligaya ing Pasko. Maligaya, maligayang Pasko. Maligaya, maligayang pusu. Nung ing Ginu atyu king pusu, tune maligaya ing Pasko. Kaluluan mu maganti, usana ing manatili. Buwan pati ugali, matulay ya ing Ari ning ari. Maligaya, maligayang Pasko. Maligaya, maligayang pusu. Nung ing Ginu atyu king pusu, tune maligaya ing Pasko. Maligaya, maligayang Pasko. Maligaya, maligayang pusu. Nung ing Ginu atyu king pusu, tune maligaya ing Pasko. Maligaya, maligayang Pasko. Maligaya, maligayang pusu. Nung ing Ginu atyu king pusu, tune maligaya ing Pasko. Nung ing Ginu atyu king pusu, tune maligaya ing Pasko. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting mayna kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king malmung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang. Ya nasa. kambe da ring karelang pamilya. Michiko Mahinay, Rogelio Asirit Jr., Jillian Alma Alena, Jaylin and Rita Malik, Kenneth and Marie Joy Sandigan, Casey and Jomar Sadi, Concha Malik, Randall and Princess Williams, Paul and Rita Kayanan, Conrado Santiago, Ocampo family, Santiago family, Gozum family, Grant and Gavin Ocampo, Teddy and Zon Datu, Seng Santiago, Rene Santiago, Regina Kainday, Riza Kiambao, Jose Rico Santiago, Zenly Kainday, Roy Betwin, Rodel and Hinky Manalse, Michael and Diane Marin, Ernesto Dabu, Sito and Sining Sunglao, Jeronimo and Yolanda David, Gary and Cecil Arazo, Kelvin and Leah Mariano, Elmer and Leda Ocampo, Noel Ocampo, Liling Ocampo, Juliet Lagason, Dondon and Valerie De Leon, Bebet and Joanna Langit, Ricky and Joyce Simon, Baby Dare, Joel and Desiree Dare, Payumo family, Malonzo family, Lusung family, Gomez family, Soriano family, Sahagun family, David family, Francisco and Juliet Yuzon, Lucia Serrano, Gertrudes Mariano Cruzada, Vitug family, Fresnoza family, Joel Tamtanco, Patrick and Ruth Guevara, Vicente Regala, Juanita Regala, Marvin and Cheryl Regala, James and Margie Sutphin, Dave and Maricon Istirewalt, Brian and Marlene Later, Joseph and Cecilia Hinco, Ando and Josie Quinto, Jean and Nini, Raymundo Alan Jr. Gao, Roel and Katrina Diwa, Lucy Mercado, Ian and Feli Mendoza, Rudy and Sylvia David, Almario and Sikat family, Bong and Rowena Kayanan, Narciso and Leslie Manalak, Susing and Meli Soriano, Johnny and Juanita Manalak, Roque Gomez family, Narding and Teresing Bautista, Pablo and Reynalda Giao, Cons and Bless Apimor, Manuel Epifania, Doc Mike Liza, Marvin and Cherry Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Juanito, Jaime, John John Jolly, Javier, Melchora, Clarita, Ryan, Mau David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Santiago Tantevco, Eric Dutz, Santiago family. Para king kayadwanan da ri Neil Sarmiento, Waylin De Jesus, Lilia Sarmiento, Reynold and Rana Parico, Wilson and William Laksamana, Jolan Pineda, Roel Asarit, Rogelio and Maria Asarit, Corazon Mendoza, Rhea, Regina, Jonah, Lindsay, Cyril, Yvette, Eliza, Mary, Clang, Dame, Diane, Ethan and Nicole David, Gabriel Gonzalez, Leonila Angeles, Jesher Lian Olivares, Jaime Stephen Olivares, Napoleon Olivares, Hinky Carlos, Roslyn May Between, JJ Charmaine Between, Brian Ocampo, Joyce Carrion, Jaylin Garcia, Lourdes Valencia, Honorio Garcia, Honorio Garcia Jr., Carmen Lingat, Robert Santos, Benedict Carino, Sining Taruk, Frandy, Maria, Aurora, and Bella Yuzon. Renz Dampil, Maria Leslie Yuzon, Minerva Bisda, Concepcion, Germaine, and Cariza Marie Bisda, Ronilo and Jenny Bisda, Cecilia Cruz, Luz Zason, Nora and Nanding Mendoza, John Alfred and Alfredo Kayanan Jr., April John Marini Kayanan, Mark, Jenny and Sky Between, Gian Chamson, Jennifer Kalilong, Leo Campo, AC Soriano, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Reina Anjanette Halili, Ralph Gabriel and Ralph Gian Sapnu, Romnico and Erlinda Halili, Magtuloy family. Para king kapaldanan, Apung Husda Guanlao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Bart Lim, Beata Cañonero, Benedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gozum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Zita David, Marta Sevilla, Lai Salas, Joel Guanlao, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Kate Villa, Florencia Lozano, Lota Salenga, Estrelita Soriano, Priscilla Aguilar, Andrea David, Consuelo Mendoza, Princess Serrano, Joseph Gozum, Francis and Minerva and Jomar Kiambao, Delfin, Risa Anasco, Ori Topstin, Leonelo Wenceslay, Jordana Mizzetti, Luz Culala, Marcel Cuenco, Nancy Furigay, Lita Manarang, Juliet Mercado, Zenaida Magpayo, Wenceslao Cañonero, Helen Romero, Francel Santiago, Florencia Lozano, Lota Salenga, Linda and Pedro David, Ben and Victor Lagman, Estrelita Soriano, Danilo Dizon, Amado Ramos, Ricky Lusung, Richie Rivera, Teresita Mendoza, Danilo Dionisio, Connie Esguerra, Desmond Malik, Angelina Nicolas, Melinda Sambili, Dominga Barbo, Ernesto Mendoza, Romeo Cancio, Eufrasia Valencia, Romeo Datu, Annalisa Vitug, Irene Romero, Salvador Mina, Henedina Bituin, Yuserto Pineda, Sitang Santiago, Adolfo Sahagun, Edna Alonzo, Edgar Garcia, Marcela Gamboa, Clarita Gozum, Gil Bordeos, Jobert Gozum, Vincent and Juanita Regala, Leo and Cristobal Sicharing, Jen Ferrer, Felix Dizon, Gloria Dizon, Junjun Datu, Catalina David, Romeo Manabat, Lara Cortez, Apung Tina Yuzon, Maribel San Juan, Iona San Juan, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Ezekiel Manuyag, Marcelo Datu Jr., Esteban Bituin, Epifania, Melchor and John John, Reynaldo, Cristina and David, Edgy Tantenco, Micaela Stella Villasper, Mario, Felipe Olalia, Jacinta, Rodolfo, Belen Lee Mindanan, Adolfo Sahagun, Paul Christopher Pineda. Para karing kaladua da ri Ricardo, Pasita, Rolly, Ronaldo, Sherwin, Berlin, King Paulo, Carling, Resting, Rosario, Berting, Fortunata, Santiago, Violeta, Danilo, Michael, Tim, Patricio, Maria, Roberto, Namrato, Benito, Isaiah Miguel, Luis Nicole, Miguel, Bienvenido Senior, Bienvenido Junior, Pablo, Juana, Soledad, Justino, Rowena, Clarence Paul, Antonio, Lucila, Greg, Freddy, Remedios, Virgilio, Arnold, Rita, Rufino, Teofilo, Conrado, Albertini, Justin Angel, Antonio, Roberto, Asuncion, Victor, Leonardo, Paulina, Arnold, Marlene, Rene, Feliza, Ernesto, Rizalino Senior, Barbara, Gidencio Mariano, Jose, Hermenegilda, Anselmo, Encarnacion, Jose, Salud, Virginia, Hilaria, Domingo, Felicidad, Barbara, Mensing, Emerenciana, Regina, Augusto, Dominga, Cesar Senior, Camilo, Alberto, Mateo, Beatriz, Ben, Rosalina, Renz, Pedro, Paula, Rico, Rodolfo, Consolacion, Eduardo, Ursulo, Josefa, Raul, Rolando, Ernesto, Rowena, Ines, Maria Teresa, Maria Teresita, Lamberto, Anita, Alberto Senior, Aurora, Juana, Florentino, Roque, Macaria, Gervasio, Teodora, Miguel, Pasencia, Annie, John King, Corazon, Jerry, Nuring, Humbilina, Pido, Ronnie, Jesse, Among Popong, Ernesto, Pedro, Dominga, Milagros, Catalina, Pilo, Manuel, Jose, Corazon, Erlinda, Celia, Pablo, Julito, Eduardo, Paulito, Juanito, Gloria, Maria, Conrado, Basilio, Virginia, Nida, Edelberto, Osario, Francisco, Maria, Dominador, Veneranda, Poleng, Jose, Susana, Nestor, Silvestre, Eduardo, Reynaldo, Conchita, Rodolfo, Riel, Mongcal, Romeo, Pacifico, Benita, Jerry, Alice, Teresita, Alfredo, Lucila, Ronel, Juanita, Luciano, Heidi, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Jerome, Julian, Maria, Jose Senior, Isabel, Simeon, Loriana, Abling, Victoria, Chopilo, Rodolfo, Christopher, Teresita, Jose, Eric, Gregoria, Arsenia, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Ernesto, Gertrude, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angel, Francesca, Precious Angel, Ruben, Angela, Alberto, Rolando, Abel Senior and Junior, Rosita, Rafi, Agustin, Flora, Lynette, Carlito, Angela, Jimmy Lou, Policarpio, Josefa, Alfredo, Alejandro, Elizabeth, Josefa II, Maria Aurora, Beda Benedicto, Father Pedro Capati, Father Santiago Guanlao, Alexander, Maria Veronica, Miguel, Maria, Juliana, Monsignor Damaso Hinco, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Jose, Apolonia. At ding maldang kaladua king purgatoryo, lalu retang alang makaganaka karela. At para king special intention nang Reynold and Rona Parico. Talakad tamu pu. Ibuklat kayatu, siput na ka Ginu, Maranatha, amen. Banua kayang munta, ibuklat kayatu, siput na ka Ginu, datang ka, O Ginu, Maranatha, amen. Ginu, pastul ning Israel, talataid ning kekang bale, datang ka, ikabus mu kami king masiganan mung takde. Datang ka, O Ginu, ikabus mu kami, Maranatha, datang ka, amen. Banua payambun ka, mibuklat kayatu, siput na ka Ginu, Maranatha, amen. Banua payambun ka, mibuklat kayatu, siput na ka Ginu, datang ka, O Ginu, Maranatha, amen. Kabiasnan ning kakatas-katasan, inula ra ding sablang propeta, datang ka, ipakit kekami ing dalan ning kayang kayarian. Datang ka, O Ginu, ikabus mu kami, Maranatha, datang ka, amen. Banua payambun ka, mibuklat kayatu, siput na ka Ginu, Maranatha, amen. Banua payambun ka, mibuklat kayatu, siput na ka Ginu, datang ka, O Ginu, Maranatha, amen. Ika anak nang David, talasaup ning sablang bansa, sablang tau keka mamaus, datang ka, e na pay balang pa. Datang ka, O Ginu, ikabus mu kami, Maranatha, datang ka, amen. Banua payambun ka, mibuklat kayatu, siput na ka Ginu, Maranatha, amen. Banua payambun ka, mibuklat kayatu, siput na ka Ginu, datang ka, O Ginu, Maranatha, amen. Wari ding sablang San metung la ding bansa king metung mung pamilya. Datang ka, O Ginu, ikabus mu kami, Maranatha, datang ka. Banua payambun ka, mibuklat ka yatu, sibut na ka Ginu, Maranatha, amen. Banua payambun ka, mibuklat ka yatu, sibut na ka Ginu, datang ka, O Ginu, Maranatha, amen. Emmanuel, God with me, kapagnasan ning sablang bansa, kaligtasan ding sablang tau, datang ka, ikabus mu kami. Datang ka, O Ginu, ikabus mu kami, Maranatha, datang ka, amen. Banua payambun ka, mibuklat ka yatu, sibut na ka Ginu, Maranatha, amen. Banua payambun ka, mibuklat ka yatu, sibut na ka Ginu, datang ka, O Ginu, Maranatha, amen. Ginu, pastul ning Israel, talatayi ning kekang bale. Datang ka, ikabus mu kami, king masikanat mung takde. Datang ka, O Ginu, ikabus mu kami, Maranatha, datang ka, amen. Banua payambun ka, mibuklat ka yatu, sibut na ka Ginu, Maranatha, amen. Banua payambun ka, mibuklat ka yatu, sibut na ka Ginu, datang ka, O Ginu, Maranatha, amen. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, tahimik tala pu saguli ing panalangin, ing balang metung at metung kekatamu. Idaun king Dios ding sarili tamung intensyon at kayaduanan king Ginu. Anyang aduan ing kayang pakalulu karing dakal tang kasalanan at kapalpakan, ba tang maging karapat-dapat midaun kaniting banal a misa. Yagkas ta pu miyagnan-agnan ing kapanisyan, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanmang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, birian mung mikatawan yang tau ing kekang amanu, king sepupunan na ning Birhen Maria. King pamakiagum na king kekaming pangatau, mipagkalamanan keng mirakayanan king kayang pangaDios, uling ya ing Ginu mi, manggaman king alang angga. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Inaus nong Jacob ding anak na at ngana karela, Lumapit kayu at makiramdam, o anak nang Jacob, at pakiramdaman ye i Israel a tata yu. Ika naman, Juda, purian da ka at dukul la keka ring kapatad mu. Kasalang mu, tatalnan mu la batal. Juda, anak ka waring leon, pasibayu kang sasalikut kaybat mung mekamate. Leon kang magpainawa, a e na lalapitan ning ninuman. E ya mako misan man ing setru kang Juda, ni ing simbulu ning kayupayan na. Angga king datang ya itantalan king setru mu, a sukat dang pamintuan ding tau. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Miralsa ing katuliran king keyang kapanaunan, laganap ing kapayapan ngeni't kapilan man. Miralsa ing katuliran king keyang kapanaunan, laganap ing kapayapan ngeni't kapilan man. O Dios ko, ing kekang ari, keka yang turuanan matul a alang pamangabiran. King kekang hustisya dakayanan me sana, man king mitmung katuliran keya yang pamahalan ing kekang balayan, at karing mayayalipit ibie na ing katuliran. Miralsa ing katuliran king keyang Mananu na sanang ing labuad magkalub yang dakal a kanwanan, at keya mag-ari ing katuliran. Ipamingwa na sana ning Ari ing katuliran da ring atyu king kakaluluan, ding king kagipitan keya lang saupan. Misalsa ing katuliran king keyang kapanaunan, laganap ing kapayapan ngeni't kapilan man. Miral sa ing katuliran king keyang kapanaunan, laganap sa ing kapayapan anti ing saslag a bulan. Mag-ari ya sa karing mingatbang-atbang dagat, at manibat king ilug Eufrates angga king sikote ning yatu. Miral sa ing katuliran king keyang kapanaunan, laganap ing kapayapan ngeni't kapilan man. E ya sa makalingwan ing keyang lagyu kapilan man, at manatili ing keyang kabantugan kalupa ning aldo. Mananu na sanang ding bansa aduan da bendisyun ning Dios anti ing gewa na king ari. Miral sa ing katuliran king keyang kapanaunan, laganap ing kapayapan ngeni't kapilan man. Miral sa ing katuliran king keyang kapanaunan, laganap ing kapayapan ngeni't kapilan man. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Meka keni kabiasnan ning Dios a kakatas-katasan, mantabe ka king pamaglakbe, kambe ning upaya at lugud, ituru mu keng maglakad king daklat ning beluan. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Iti ya ing listahan a piyakitan karing pipumpunan nang Jesucristo a menibat king lahi nang David, i David a palipi nang Abraham. I Abraham anak ne i Isaac, i Isaac anak ne i Jacob, i Jacob anak na la ri Juda ampon ding kapatad na. I Juda ayannak na la ri Tamar, di Fares at Zara, i Fares ayanak ne i Esrom, i Esrom ayanak ne i Aran, i Aran ayanak ne i Aminadab, i Aminadab ayanak ne i Naasen, i Naasen ayanak ne i Salmon, i Salmon ayanak ne i Booz kang Rahab, i Booz ayanak ne kang Ruth i Obed, i Obed ayanak ne i Jesse, at i Jesse ayanak ne i Aring David. I David ayanak ne i Solomon king meging asawa nang i Urias. I Solomon ayanak ne i Rehoboam, i Rehoboam ayanak ne i Abias, i Abias ayanak ne i Asa, i Asa ayanak ne i Josafat, i Josafat ayanak ne i Joram, i Joram ayanak ne i Uzias, i Uzias ayanak ne i Jotam, i Jotam ayanak ne i Acaz, i Acaz ayanak ne i Ezekias, i Ezekias ayanak ne i Manase, i Manase ayanak ne i Amon, i Amon ayanak ne i Josias, i Josias ayanak ne i Jeconias ampon ding kayang kapatad. Kanita milyari ing pangadala ra ring Israelita anting bihag karin Babilonia. Kaybat ning pangadala ra ding Israelita anting bihag karin Babilonia, i Jeconias ayanak ne i Salathiel, i Salathiel ayanak ne i Zorobabel, i Zorobabel ayanak ne i Abiud, i Abiud ayanak ne i Eliaquim, i Eliaquim ayanak ne i Azor, i Azor ayanak ne i Sadok, i Sadok ayanak ne i Aquim, i Aquim ayanak ne i Eliud, i Eliud ayanak ne i Eleazar, i Eleazar ayanak ne i Matan, i Matan ayanak ne i Jacob, at i Jacob ya ing tata nang Jose a asawa nang Maria. At i Maria ya ing ima nang Jesus a mayayaus Kristo. Inya e gana-gana, 14 ding lahi manibat kang Abraham angga kang David, 14 ding lahi manibat kang David angga king pangadala ra ring Israelita anting bihag karin Babilonia. At 14 ding lahi manibat king pangadala ra ding Israelita anting bihag karin Babilonia angga king pangabait nang Kristo. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Ban kanita pu, nung miyuranan kayu, miyuranan ku naman. Okay pu ita. Okay, salamat pu keng panalangin yu, tinuknang ing uran. Pwede pang ilarga ing burarol? Potang kapota magburarol ku keni. Okay. Keni pwede? Okay. Okay mu. Sige, keni na mu. Ditak pung patalastas, ne po. At sana aintindihan niyo, ditak pung patalastas. Sana pu disiplinan taya ing sarili tamu. Pakit tamu karing aliwa, lalung-lalu na pu karing pulisya, karing maganakang pulis pu na mamantabe kekatamu. E tala pu kamuanan, susopan da katamu pu reng maganakang pulis. Pakit ta karela e tamu pu relihiyoso. Disiplinadu tamu mu naman. So, pakisabi pu, e ta maglupung-lupung, mag-maintain tamu pung social distancing. E ke man buring gamitan itang term a ita, physical distancing. Laut-laut tamu pu, angga miasawa kayu, angga mikapatad kayu, mag-maintain ta pung at least 1 metro ing Ing dayu king metung at metung, okay? Atyu ya pa pu ing COVID. E ta pa isi-isi. Atyu ya pa pu, pwede ta pa pung miyawa-yawa. So, please pu, istung ating miyawa kekatamu, misara tamu. Maputut iting simbang bengi. Okay? So, please pu, e da na ko kailangan turu, mantun ko, alimbawa, ngeni, iting pangaduang luklukan keni, mantun, atlu lang luklukan akakit ku keni, mantun ko pung luklukan, basta't e ko siping-siping, okay? At metung pung pakisabi, nung pwedeng maranun tang datang, e ku balu nung nanu ing sistema da pu ring ASAP, siguru mas magagwa, sulat ing lagyu yu, address yu, phone number, bang ta kalub yu, babie da ne karela. Okay pu ita? Pakisulat pu ing bang mabilis, batang mabilis, bang maayus kagad, e ta mayantala. Pakisulat na pung tambing ing lagyu yu keng papel, pati address, pati phone number, then babie ne mu pu karing ASAP pu na magaling, masipag, mamahala kekatamu. Okay? Okay pu ita. At pasalamatan tala pu ring kekatamung pulisya, ing kekatamung hepe, i Major, e ku balu nung Major ya, Teniente ya, Javier, na maganaka pung mamantabe kekatamu. Pekikita na ku pu napun, pekisabi tamu na dakal pang mipagyu king gulut. So, paluban do pu ring tau imbes na kilwal la siksikan. Okay pu? Klaro pu ita? Okay? Amen. Amen. Dakal pu salamat. Sana pu aintindian yu. Sana pu aintindian yu. Okay. Dimdam ta na ne naman pu ining makabang listahan ding pipumpunan ning Ginu tang Jesucristo. Ngana pung Fred kanaku napun, amo ngana, makaranup la deng lagyung den, ngana. Bakit, ngaku? Lalben mu ngana, ating sanduk, ating salmon, makaranup la. E la mu makaranup, yaku mangapalipit ku dila, potang babasan ku la. At andat babasan ku la, susunga ku. Anya mengapakya ku nandin bayu umpisa ing misa, aru Dios ko, ngaku, basan ku na no naman dening makabang lagyung e ta man aintindian. Anya nandin pu matutuksu ku, sana isipan ku sabian kekayu, ing Mayap a Balita agpang kang San Mateo, kalupa ne pu ning last year. Amen. Yari. Pero e pu pwede, dapat basan taya. So, nanu pung mensahe na niting makabang listahan kekatamu? Nanung paganaka na kekatamu pu? Simple mu. Simple ya ing Dios. E masakit intindian, simple mu. Anti nang sasabian kekatamu, ing Dios mekirame ya kekatamu. Ing Dios kayabe taya. Ing metung pung lungkut ampong sakit na niting COVID, ing gewa na pu pikakawani na katamu. Dapat atin tang, ausan dang social distancing, e ke man pu buring gamitan itang social distancing, uling social tamu pu, bisa ta oli. Makipag-ugnayan tamu, makisalita tamu, makiabe tamu. We're social people. E me ayaw social distancing, ya buri ku pung gagamitan, physical distancing. At least keng mung pamikakatawan, mikakawani tamu. Ini pu ing matsurang gewa na ning COVID kekatamu, pikakawani na katamu. Sakit ka ikang dili, mate ka ikang dili, cremate da ka ikang dili, kaybat libing da ka ikang dili, ala nang magbante keka. Karakal ku na pu ikit familia keti. Ne kay mangagala, ring melakwan, e de man akaul ining mete da, makabalut yang plastik, malagwa da neng dala para silaban, dinalan da keni ba keng bendisyun, e de man dugu alapitan. Ita ing metung lungkut gewa na ning COVID kekatamu. Pikakawani na katamu. Yaku pu metung lungkut ku, ngening Pasku, e da ko man galamanuan, e da ko man alapitan. Babawal da ku pu rening seminarista tamu, among e na katitipa, among e mu na la, e, ikami nang kumakareng kaya na ka. Anya, at least, maski ngeni mu, linapit ku kekayu. Uling ini pu ing mayap a balitang babie na ning Apung Ginu. Anyang ya, e ya man mig-quarantine, e ya man linaut, e ya man mig-isolation, mikiabe ya keng linya ding pipumpunan ning Ginu tang Jesucristo. Mekirame ya kekatamu, mikiabe ya kekatamu, megita yang kalupa, e meriri kekatamu. Palipu rening pipumpunan na reni, e la ngan mayap, ating makasalanan karela, ating matsura karela, ating lamaran karela, ating ginawang karumal-dumal kasalanan karela. Pero makanyan man, e meriri ing Ginu. Mikiabe ya karela, megita yang kalupa ing Dios. Itamu pu neng kai, e taya mu kalupa, burakan ya bitis, nge, kabisa lalapit. Masesyang buntuk kalupa, e buri, gandang databu, gandang mamako, e tamu bisa lumapit kareng e tamu kapad. Pero ali ing Dios. E man migaduang isip. Anya megi yang tau, mekilinya ya kekatamu, mekipila ya kekatamu, mekita yang kalupa, mikiabe ya kekatamu. Anya ngana ning anghel kang Maria, anyang balita ne, ing anak mibait ya kaya, ing anak mayaus yang Emmanuel, buri nang sabian, ing Dios kayabe taya. Ita mu pu ing buri nang sabian ning Pasku, ing Dios, e ya aliwa, e ya matas karin, e ya Apung Ginu karin, ali, ing Dios, megi yang kayabe tamu. So, nanung panagkat na pu nini kekatamu? Nanung panagkat na? Opu, ining COVID, megi tang malaut king metung at metung. Ining COVID, e tana pwedeng mitipun. Aru, reng inanak kanyan, e no mipunta karing tegawan da. E ku balu, magbiba la ring tegawan. E tana pwedeng muling mag-reunion. Bawal la pu ring taga Betis munta keti keng fiesta. Anya, abanggit ku ne yata ini kekayu, at ne katula ing demonyu. Ngana ning demonyu king Apung Ginu, "Kagaling ko," ngana, "metung mung virus, misara la ring pisamban mu," ngana king Apung Ginu. At ngana ning Apung Ginu kaya, "Wa pin," ngana, "misara la pin deng pisamban ku. Mibuklat no man deng pisamban karing pibale-bale." Karakal pu magkuwentu kanaku, "Among, ngeni reng familia mi, magrosaryo kami bayu mangan, ngeni mitipun-tipun kami, e na ke lulwal, miyabe-yabe kami." Opu, atin yang matsurang dela iting COVID kekatamu. Ngeni mu pu, e ku mipaindatun, e. Panintunan ku itang last year, a, nakatakagulu, siksikan tamu, nakatakarakal. Ngeni pu, ala. Nya, e ku aiwasan mangapalwa neng kai. Makalunus tamu. Pero bistad man makanyan, atin yang gewa ing COVID, lalu tang milapit king metung at metung. Wa, e na physically, pero ini pu ing imbitasyun. Wa, COVID, mikakawani tamu, pero misip ko pung paralan, gawa kong paralan, manintun kong paralan, nung makananung pwedeng itang mitayid-tayid pasibayu. Kalupa da pu ring kabalen tamu karing aliwang bansa. Dati ita la man gaganakan, dati ita la man isipan. Ngeni kasuelu da pu, akakit ta lang mamasa. Balamu na la kalapit, apagkwentuan ko pu, amimiting ku la. Makagawa ta pung paralan, makaisip tang paralan ban kanita, wa, bawal ing milapit-lapit. Pero siguru ating paralan ban kanita, mituglung-tuglung, miyabe-yabe tamung pasibayu anting metung a familia. Mabiasa tang midamayan pasibayu, makirame king metung at metung. Bali pu, atin kung atlung asu. Napun pu uling atna ku pagal, at e ku mipatudtud keng pagal, aisip kung paluban ke ining malating dili, i Monsi. Monsi, keni lub ka. Melakwan la retang adua kilwal. At pepaluban ke pu. Agud-aguran ke, kaybat mipatudtud ya keng bitis ku. Pilan pung oras ita. Anyang iluwal ke pu, magtaka ku. Rening aduang kayabe na, buung pinandit pala, atyu la king pasbul ning kuartu ku, panenayan de. E la man minggulu, e la man mengaung, basta atyu la karin makakera, panenayan deng lumwal ining kayabe da. Asu la rin, biasa lang makirame. E da balu nang milyari kening abe da, milub ya. Bala da mabarug ya, wala. So, keta la mu pu kilwal, makakera, panenayan deng lumwal. Ita pu ing amanuan ku, manintun tang paralan. Gawa tang paralan, nung makananu tang pwedeng maging malapit king metung at metung. At tandanan ku pu reng mangatua, ing aus da karing asawa da, e asawa, e Mister and Missus. Potang kutnan mu la, Among, ayni pu ing abe ku. Among, ing pung abe ku. Buri nang sabian, metung la takde baru. Buri nang sabian, milahi la. Buri sabian, pidadamayan la. Buri nang sabian, abe de ing metung. Nung makananung ing Dios kayabe taya ngening Pasku, kalupa taya, kalahi taya, karame taya. Ngening Pasku, ing Dios abe taya. At ngening Pasku, panikuanan tamu naman pung abe taya ing balang metung at metung kekatamu. Amen. Manalangin tamu king Dios a Ibpa tamung atsu banua, a mitubud king keyang Anak kekatamu, ban iligtas na katamu, at gawan talapagmana ligaya karin banua. Nga tamung manalangin, Ginu, ibie mu ing kekang pakalulu. Ulitan taya pu. Ginu, ibie mu ing kekang pakalulu. Ban ing Santa Iglesia, kapamilatan ning keyang pamanaral at alimbawa, parati yang maging manimuna king pamaglualu king matulid ding kalulu, uling anak no ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie mu ing kekang pakalulu. Ban maniwala ya kang Kristo ing yatu, at tanggapan na ing aluk nang kaligtasan at dibinung panganak, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie mu ing kekang pakalulu. Ban ding sablang pamilya, tanggapan de kareng pibale-bale ra i Kristong Talapagligtas, at mibie-bie la anting karapat-dapat a anak ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie mu ing kekang pakalulu. Ban itamu ngan, parati tayang pakamalan ing kalam nang kaligtasan Kristo, at ing dibinung pangayanak, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie mu ing kekang pakalulu. Yabe tala pu karing panalangin tamu ding kapatad tamung mag-wedding anniversary, i Merlito, abe i Lisa del Rosario, i Sally, abe i Jerry Kalimlim, king karelang 25th wedding anniversary. At para pu karing kapatad tamung mag-birthday, i Teddy Datu, Alora Lorne Bustos, Jethro Mendoza, Pong Serrano, Marian Reddy Gozum, Kyle Gabriel Ocampo, Rolando Marcelo, Gloria Marie Castro. At para pu karing intensyon nang atsing udit laus, i Jose Mendoza, para pu karing minyindi king kekatamung korona ning Adviento, i Lito ampo i Rems Aguilar, at para pu king kaladua nang Amang Lourdes Guanlao, at para pu karing host barangay deng Santa Ines, at para karing sarili tang intensyon, ding malot tanang anyaduan king Dios, tahimik tala pu ngening idaun king Ginu. O Dios a Ibpa mi, papanatilian me king lugud mu ing balayan a inutbus nang Kristong kekang Anak. Saupan mu ngan ding kekang anak, mibibie anting tapat nang galame ning kekang pamilya. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kaniting panaun, ing kayang panyatang, sulu mu sadya la, palablaban mu la, kekang panenayan, ngeni atyu na ya, sadyang pamatau, ngeni ilukas ya, magbayu na ka sa, ban kang Kristo mira, pakamalan mu sa, alang nang daralan, alang daralan na kekang kaligtasan. Ing Ginu daratang ya, king e tamu piyatye, parating pagsadyan ing kayang panyatang, pamangalan ginuman at kapanintunan, e tala pabustan, bat Ginu kalingwan, datang ya ban ganap na kekatang kaligtasan, inya sa't magsadya, kabinyagan, kapilan ya man datang, bigla ya man datang, mapalad lang manaya king kayang panyatang. Datang ka, Ginung Jesus, datang ka at malaus, ing sablang sigalun, palen mu ikabus, ing sablang kakaluluan at kayalipusta, datang ka't ipairal ing katuliran, ing pusu ming balisa, kapnuan king kekang grasya, ining ika mu ing kekeng kapanayan, datang ka't e paibalang, o Ginu ming malang, lugud mu kekami a ipakalang. Manalangin kayu kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, panuanan mu sana reting ain ning kekang balayan, at kapamilatan niting Eukaristia, ibayu mu kami king tinape ibat banua, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga, at lubus mayupaya, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pisyag da ring sablang propeta ing kayang panyatang, dela ne ning Indung Birhen king kayang sepupunan, kambe ning alang kasimparang lugud, at sidya ne at pisyag neng Juan a talapaminyag anyang dinatang ne. Uli na niti, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing kekang ligaya at ngaming ngan kakanta. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua neng tinape. Pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya pu ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ya ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo. At panalangin mi la ding kekaming makatua, lalung-lalu na ring atyu king kilub ning pisamban at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristianu nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Aleluya. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin, anting tune miabe-abe king panalangin, tiru na kekatamu ning Ginu. Ita ngan pu. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Ini pu ing paralan ning pamamie tang kapayapan. Ala pung mamako keng lugar yu, manatiling physical distance, e ko lalapit king metung at metung. Nune iduang ya mu pu ing siku yu, at mipatagkil kong siku. Ini pu ing paralan ning pamanggal amanu ngeni. Sige pu. Sikuan yu reng kasiping yu, balu migising. Sige pu, siku to siku. Kapayapan pu kekayu ngan. Kapayapan kekayu ngan pu. Agnus Dei, Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere, miserere, miserere nobis. Agnus Dei, Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere, miserere, miserere nobis. Agnus Dei, Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis, dona nobis pacem. Dona nobis pacem. Dona nobis pacem. Pacem. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu, itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ditak pung paganaka para karing makinabang, deni pung kilub na nining bakud pu, ila mu pung magpilang lalapit kareng EMDC. Den pung keng gulut, keng king patio, pati king dalan, e na ko pu mamako. Ring EMDC, ila pung lumapit kekayu. Okay po? Ren mu pung keni ilang banayad magpila lalapit king Ginu. Detang kilwal, ing deng EMDC, ila pung lumapit kekayu. Salamat pu. Kanita ding bansa sinabi ra, para karela ing gewa ning Ginu, karagul ning gewa na ning Ginu, ing gewa na para kekatamu, king tula mangapnu tamu, king tula ning lugud na ning Ginu. Matula ne ning Dios ing balen na. Payasyakan ne kaya ing ligaya na. Pamatula ne ning Dios, pamatula ne ning Dios, pamatula ne ning Dios ing balen na. Ing panaun ning pamananamal, panaun ning dusa't kasakitan, potang miras na ing pamamupul, tula naman king pusu yang sapul, dadanung tamung manangis, dapat mupul tamung pigtutula. Matula ne ning Dios ing balen na. Payasyakan ne kaya ing ligaya na. Pamatula ne ning Dios, pamatula ne ning Dios, pamatula ne ning Dios ing balen na. Usal ning kekatamung kabilian, banua-banua tamung kabalisan, atyu ya pu sa tamu ing Ginu, pabie saup na ring pusu tamu, king lugud na manalig tamu, king lugud na mameging tau. Pamatula ne ning Dios ing balen na. Payasyakan ne kaya ing ligaya na. Pamatula ne ning Dios, pamatula ne ning Dios, pamatula ne ning Dios ing balen na. Inyang ing Ginu inuli na la, biak king Sion inuli na la, balamu metung ya mung manina, ing labi mi migapnu lang tipan, ing dila mi mipanalig la, dalit ning tula ya, ayan Kristo. da ding bansa sinabi ra, para karela ing gewa ning Ginu, karagul ning gewa na ning Ginu, ing gewa na para kekatamu, king tula mangaknu tamu, king tula ning lugud na ning Ginu. Matula ne ning Dios ing bale na. Ayaslagan ne pala ing ligaya na. Pamatula ne ning Dios, pamatula ne ning Dios, pamatula ne ning Dios ing bale na. Ing panaun ning pamananaman, panaun ning dusa't kasakitan, potang miras ya ing pamamupul, tula naman king pusu yang sapul, tatanam tamung manangis, dapot mupul tamung migdung tala. Pamatula ne ning Dios ing bale na. Ayaslagan ne pala ing ligaya na. Pamatula ne ning Dios, pamatula ne ning Dios, pamatula ne ning Dios ing bale na. Usal ning kekatamung kabilian, banua-banua tamung kabalisan, atyu ya pusu tamu ing Ginu, pabie saup karing pusu tamu, king lugud na manalig tamu, king lugud na mabigin tamu. Pamatula ne ning Dios ing bale na. Ayaslagan ne pala ing ligaya na. Pamatula ne ning Dios, pamatula ne ning Dios, pamatula ne ning Dios ing bale na. Ditak mu pung paganaka ampong kapabaluan. So, balu yu ne pu ing assignment yu. Bukas pu, bayu ko simba, magsadya na ko lagyu yu, address, ampong phone number, ban kanita pu mabilis, babie na la karening kekatamung kayanakan. Okay? Pakisabi pu rin pu nung bengi la sisimba ring katubale yu, makanyan mu naman ing gawan da. Tambing yung sadya ring lagyu yu pu, ba tang mabilis. Kadua pu, dakal a dakal pu salamat king kekong pasensya at king kekong pamag-ayos pu. Maniwala ku mas maayos ta ngeni kesa ketang mumunang aldo. Anya pung mumunang aldo, tinaku atang COVID. Ali pu. Medyu mikarugan ya ing hepe tamu, uling nakatakarakal ampong kaya, ampong e ta maayos. So, papanitilian tamu pu sana ing disiplina ampong physical distancing. E mi na pu kailangan sigurung paganaka, tambing ko pung pupunta, e ko pu magbara kening pasbul, tambing ko pu lulub, malualas king gulut, malualas kilub pisamban, tambing ko pung lulub karin, okay? Bang kanita reng mitatauli ila nang keni. Nanu pa? So, mumuna pung dili, buri ta lang pasalamatan ding egana-ganang sasaup ba tang maging maayus pu. Mumuna nang dili reti ring kekatamung kayanakan, ding anak nang Santiago Apostol. Buri ku pung palakpakan tala. Palakpakan tala pu. No pu kasi pag mag-ayus, at di, egana-gana pung sasaup keti pisamban, deng mag-ayus keng mic, deng choir, deng leaders, lectors, commentators, deng servers, deng kekatamu pung seminarista, egana-gana pu, egana-gana, pati ri Edmond ampo i JC na masipag pung mag-ayus kekatamu. So, pasalamatan da ko ngan pu. At ing Dios balu na ing pagal yu, balu na ing sipagan yu. Ing Dios ablasan na kayu, maniwala ku pu. So, deta mu pu, at dakal a dakal pung salamat kekayu ngan, mikit-ikit ta pu pung pasibayu bukas kaning aldo. Mekadua ta na ne, kadua na ini. Istu ya, kadua na? Kadua, okay. Pitu na mu. Ay, walu pa. Pati Pasku. Okay. Talakad ta pu. At abe-abe tang pasalamat king Dios, paramdam kaya ring kayaduanan tamu, at ing sabla tamung intention, pasaup ta king Birhen Maria, ing ipanalangin na katamu. At nga tamu man pung sumabi, Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. So, liwas-liwas tamu pung lulwal, e ta mamaligwa, e ta siksikan, deng keni kilub, lukluk la pa mu pu, reng king kilwal ilang munang banayad, lumwal pu. Dakal a dakal pu salamat kekayu ngan, mayap a yabak pu, at mimingat ko pu potang muli kayu. Ing assignment tamu ngeni patingapun anggang bukas ing aldo, e yu lalakwan magdili-dili ri tatang yu ampo i ima yu. Anggang kamuanan da kayu, abayan yu la. Okay? Ita mu pu, ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Yak pa, may bendisyon. Sorry pu. Matundu na ku e. Sige pu, sige pu. Salamat pu. At malakwan la reng Knights ampo reng EMDC saguli pu. Salamat pu. Dakal pu salamat kekayu ngan. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu, dakal pu salamat king kekong pamanagun. Mimingat ko pu, potang muli kayu. Lukluk la pa mu pu ring keni kilub. Okay, banayad la lumwal deng king kilwal na. Salamat pu. Mayap a oras, dakal pu salamat. Uli sa kong tula, uli sa kayu masaya, e na ko malungkut uling datang ya ing Ginu. Uli sa kong tula, uli sa kayu masaya, e na ko malungkut uling datang ya ing Ginu. Uli kong masaya, salubungan ya ing mitmung tula. Uli sa kong mitmung tula, uli sa kayu masaya, e na ko malungkut uling datang ya ing Ginu. Uli sa kong mitmung tula, uli sa kayu masaya, e na ko malungkut uling datang ya ing Ginu. Makisulung at magsitamu. Alis akong mitutulo, alis kayu masaya, e na ku malungkut uling datang ya ing Ginu. Dalise ing lugud na, mimipag ing anak na. Alis akong mitutulo, alis kayu masaya, e na ku malungkut uling datang ya ing Ginu. Masaya tamu, kaligatsu king talaging pusu. Alis akong mitutulo, alis kayu masaya, e na ku malungkut uling datang ya ing Ginu. Datang ya ing Ginu. Thank you. Saysang iglap, mga ngiti na tagpan, mahigpit na. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung ulaga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal. Ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.